Шупашкар кунне халалланӑ уяв лапамӗсем хулан кашни кӗтесӗнчех пулӗҫ. Ӗҫ-пуҫ ҫывхарнӑҫемӗн ун программипе тӗплӗнрех паллаштаратпӑр. Уявӑн тӗп пайӗ шӑматкун ҫурлан 18-мӗшӗнче пуҫланать. Хӑвӑртлӑха юратакансене ирхи 8 сехетре Мускав ҫыранӗнче кӗтеҫҫӗ. Кунта акватлон енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртет. Атӑл леш енче те спортпа ҫыхӑннӑ икӗ пулӑм. 10 сехетре Октябрьски поселокра авторалли пуҫланать. Ҫав вӑхӑтрах вӑрман касакансен конкурсӗ. Тӗп хулара 12 сехетрен Константин Иванов скверӗнче экскурси вӑхӑчӗ. 15 сехетре Василий Чапаев скверӗнче вара йӑлана кӗнӗ Чапай чей ӗҫме чӗнет уяв иртет. Кунта сӗтелҫи вӑйӑсем тӗрлӗ конкурссем пулӗҫ. 17 сехетре Хӗрлӗ тӳрем кӗрешӳ кавирӗпе пухӑпланӗ. 18 сехетре юсав хыҫҫӑн «Спартак» стадион уҫӑлать. Кунта футбол енӗпе хула ӑмӑртӑвӗ ирттерме палӑртнӑ. Шӑматкун уяв 22 сехетре велосипедистсен ӑмӑртӑвӗпе вӗҫленет. Хӗрлӗ тӳремрен пуҫласа вӗсем хулаҫум автовокзалӗ патӗнчен ҫаврӑнса килӗҫ. Велочупӑва хутшӑнас текенсене хунар илсе тухма сӗнеҫҫӗ.